Teen Bisbisaya Hugot Line Part 2. Hugot number 1. Gugma dito, gugma diri. Wa ka kay balo ipag-ilag. Gugma mo. Hugot number 2. Ang uyab, bisan og imong panggaon, iya gyapon ka mabiyahan. Mas maayo pa ang iring nga kawatan, bisan og imong puspusan, iya gyapon ka mabalikan. Hugot number 3. Ang gugma, murar na upi, malugay, tugkad. Hugot number 4. Ang gugma, murar sa nausabo, tunay upiya, tuna sa ilo. Hugot number 5. Nangita ka o kung ibel, ingon bitaw ko nimo, wali ka. Hugot number 6. Nagsigi ko og ginuktok, tungod kay ikaw ang kanunay nga naa sa akong utok. Hugot number 7. Kaniadto, gusto ko gitara. Karon, gusto ko ang gitara. Hugot number 8. Ang gugma na dili sa sama.